Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 24 Mars. Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, nouvo Komisyoner Lapolis, Godefroy Hermitte, in pret serman bomaten. Prezidan Larepiblik in fer son premye rankont avek bann manm konsey ki in formen pour donn konsey e gid bann desizyon ki i pran lo bann size konsernan sitiasyon lekonomi pei. Sa task force ki'n ganny etabli pour sirvey laspe lanvironnman an relasyon avek sa proze lotel Assomption ti al fer zot premye vizit lo sa zil semenn pase. Touzour dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa pour retabli Board Tourizm Sesel, STB, e zot in osi aprouv prozedlwa pour Lazans Karyer ek Letid Avanse pour 2026. En group profesyonnel ki'n al etidye dan Lenn atraver progranm korperasyon ekonomik ek teknik in zwenn dan en rankont pour partaz zot leksperyans. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Rankontre bann zofisye lapolis pli souvan, annan en lafors pli disiplinen ki fer zot louvraz avek en o nivo profesyonalizm, i serten parmi bann plan nouvo Komisyoner Lapolis, Godefroy Hermitte, pour lafors lapolis. In fer sa deklarasyon apre ki i ti pret serman bomaten dan en seremoni kot State House. I, Henry Godefroy Hermitte, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Nouvo Komisyoner Lapolis, Godefroy Hermitte, ti pret de serman, enn anver Konstitisyon pei e lot pour deservi sa pozisyon komisyoner. Sa ti fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. Osi prezan dan sa seremoni ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, Sef Ziz Ronnie Govinden, Minis pour Sekirite Entern e Zafer Sivil James Camille, Mazor Zeneral Michael Rosette, Asistan Komisyoner Lapolis Ned Wirtz, parmi lezot o zofisye, ensi ki bann manm fanmir Komisyoner Hermitte. Se Prezidan Herminie ki ti met ran komisyoner lo zepol Msye Hermitte e osi prezant li avek son nouvo kasket. Komisyoner Godefroy Hermitte in fer en parkour 32 an dan lapolis e in fer resorti ki letan i ti ganny demande pour pran sa pozisyon, in bezwen pran en bann konsiderasyon par lefet ki i ti vreman vokal dan politik, sirtou pandan dernyen eleksyon. I vre ki mon'n fer en parkour apepre 10 an dan politik, me osi zot bezwen realize pour dir mon'n fer en parkour 32 an osi dan lapolis. So, parey mon'n dir dan Lasanble Nasyonal, pour mwan politik in fini, e enn bann konsiderasyon serye ki mon'n pran letan mon ti ganny demande pour mwan pran sa pozisyon konman Asistan Komisyoner Lapolis, e apre ganny demande pour pran Acting Commissioner. So, pour mwan politik i en delete dan mon lavi. La mon focus se travay pour law enforcement, pour lepep Seselwa. Ki ou pe antre dan biro konman komisyoner ozordi, ki bann premye keksoz ki ou pe al fer pandan sa premye en mwan, de mwan? Enn bann keksoz ki tre, tre enportan, ki mon'n deza konmanse, se pour annan bann meeting avek bann zofisye lapolis zot menm, e mon'n konmans par bann senior. E la mon pou angaze avek bann junior e osi an group, vwar osi bann pli ba ankor. E sa i pou akonpannyen par bann vizit ki mon pou fer dan bann diferan bann stasyon, rezyon, Praslin, La Digue e osi Mahé. Mon lentansyon konman Komisyoner Lapolis se fer sir ki tou mon zofisye i dan mon kote, zot konpran mon leadership, zot swiv vreman, e ki nou vin en lafors, mon krwar sa lekspektasyon lepep, en lafors disiplinen ki travay ferm e ki travay profesyonnel. Sa i mon premye lepa ki mon pou fer. I pa vedir ki mon pe al konmanse, in deza konmanse, e la mon pou kontinyen dan sa direksyon. Bann lezot keksoz ki nouvo Komisyoner Godefroy Hermitte in koz lo la, i rapor leksplozyon CCCL, in fer resorti ki sa in en topik konversasyon pandan bann kanpanny politik e menm dan Lasanble Nasyonal. Once ki mon ganny sa dosye, mon pou etidye li. Mon konpran pour dir sa dosye avek Biro Attorney General pour le moman. Me mon ava fer sa demann, mon a gannyen e mon ava pas ladan. E konman mon fini pas ladan, mon mazinen disi en mwan, de mwan petet pli tar, mon kapab pare pour donn en rapor, en rapor fran ki'n arive avek sa lanket CCCL. E osi en deklarasyon ki gouvernman ti fer, se se ki konsern lekor ki ti ganny detere Takamaka, ki zot ti dir zot konnen lekel, e la ki pou arive la, de ki ou antre dan lofis? Mon pa privy tou sa bann lenformasyon ki ou pe dir, ki zot konnen lekel ki'n fer, me selman mon privy serten lenformasyon ki donn endikasyon serten bann non. E pandan sa bann dernyen semenn ki mon ti pran konman acting commissioner, mon'n deza antre dan sa file, konmans etidye li e deza pe travay avek serten dimoun de pre ki posibilite i kapab ouver en pe laport pour nou dan direksyon pour konnen egzakteman ki'n arive dan sa case. An se ki konsern rayot kot prizon Montagne Posée, Msye Hermitte in fer resorti ki lanket pe fer dan sa ka e ki la dan son kapasite i pou fer en swivi pour gete ki zistans in arive. E nou konnen la pour dir ou travay pa pou enn ki fasil. Eski ou pou vwar ou pe travay izole ouswa ou pou fer sir ki sak dimoun ki akote ou i annan zot responsabilite? Enn bann keksoz ki ou bezwen konmans avek osi, se en striktir. E mon striktir baze lo plan stratezik lapolis, i pou en striktir ki pou for. Savedir mon pou annan bann zofisye ki osi kalib avek bann kalib pour nou kapab sakenn desarz son responsabilite anba direksyon komisyoner. E sa i pou arive tre byento la ki mon'n fini ganny apwente. La ki ou'n dir pour dir ou pou fer sir ki i annan en konsey pour lapolis, eksplik en pe ki mannyer sa konsey pou ale. I annan plizyer pei dan lemonn ki annan konsey. Se bann sivilyen, basically, petet bann past commissioner of police, me osi, par egzanp, head teacher, par egzanp, per, lazenes ki vin on board lo sa council e zot partaz avek komisyoner tou zot lide ki zot annan, tou zot aspirasyon, pour ki ansanm nou travay avek kominote. An kitan State House, Komisyoner Godfroy Hermitte ti ganny en salitasyon ofisyel lo karpet rouz avek bann gard doner. Kot headquarters lapolis, sa menm zes ti repete, letan sa menm group gard doner ti akeyir li, ansanm avek bann lezot zofisye ki ti la. Osi pour akeyir Komisyoner Hermitte, ti senk ansyen komisyoner lapolis. Komisyoner Godfroy Hermitte i 15yenm komisyoner lapolis. Prezidan Patrick Herminie in zwenn avek bann manm nouvo konsey ki in formen pour donn konsey e gid bann desizyon ki i pran lo bann size konsernan sitiasyon lekonomi pei. Konsey Minis ti pran desizyon pour etabli sa konsey dan enn son bann rankont resaman. An tou, i annan 11 manm dan sa konsey ki sorti dan sekter prive e zot in ganny swazir par Prezidan pour zot lekspertiz e leksperyans dan bann sekter kle. Sa bann manm pou travay dan zot kapasite personnel, me non pa reprezantan en lakonpannyen ouswa lasosyasyon ki zot afilye avek, akoz sa konsey i sipoze en antite enparsyel. Pandan sa rankont, zot in partaz zot manda ek lobzektif stratezik ki enn bann letap pour ranforsi desizyon ekonomik lo pli o nivo gouvernman. Dan son diskour, Prezidan Herminie, ki diriz sa konsey, in koz lo lekspektasyon ki i annan pour sa konsey. Our economic model remains concentrated, our exposure to global volatility remains high, and the pressure on households and businesses remains real. Addressing these risks, these realities requires more than short-term responses. It requires structural change, it requires diversification, it requires a more resilient and balanced economic foundation. A stronger and more sustainable blue economy must become central to our national development. At the same time, there are clear opportunities in financial services, digital enterprise, and logistics that must be more fully realized. These are not abstract ideas, they are practical pathways to growth, to employment, and to long-term economic stability, as I'm sure you know very well. So I expect this council to engage rigorously with these questions, to identify where the real opportunities lie, and to advise on what will it take to unlock them. At the same time, we remain committed to supporting our people. This council will complement, not duplicate, the work of our economic institutions. The Ministry of Finance, the Central Bank, and other bodies will continue to perform their statutory roles. This council exists to strengthen perspective, to challenge where necessary, and to support better and more informed decision making. I expect this council to be serious, to be focused, to be constructive, and to be independent in its thinking. I look forward to your contributions, and I am confident that this council will become an important instrument in strengthening economic governance and in supporting the delivery of a stronger, more resilient, and more inclusive economy for Seychelles. Bann manm ki dan sa konsey i Jennifer Vel konman sekreter konsey, Christopher Mankangil, Dokter Gérald Adonis, Bertrand Rassoul, Gafoor Yacob, Angélique Anta, Kaptenn David Savy, Louis Bossy, Souketou Patel e Jean Willingly e Johanna Pillay. Minis responsab pour lanvironnman, Marie-May Jeremie, ki diriz sa task force lanvironnman an relasyon avek proze lotel lo zil Assomption, i dir ki aprezan zot dan en pli bon pozisyon pour fer bann desizyon enformen lo bann laspe lanvironnman sa proze lotel. In fer sa deklarasyon dan en kominike apre vizit ki zot ti al fer lo sa zil le 16. Depi ki ti ganny etabli an Desanm lannen pase, sa task force in rankontre regilyerman isi Mahé, me sa ti son premye vizit lo Assomption. Sa task force ki pe fer evalyasyon lo biodiversite Assomption in al vizit sa zil pour evalye bann kondisyon lanvironnman, revwar bann linisyativ konservasyon e diskit avek bann partener konsernen, sirtou SIF ek IDC. Zot in al laba pour vwar si tou bann ki enplike pe swiv sa bann lenstriksyon ki annan dan sa prohibition notice, sa i sa ban tanporer ki'n ganny mete lo sa proze lotel, e si zot pe respekte bann kondisyon ki'n ganny enpoze, avan ki gouvernman i a kapab rekonsidere si sa proze lotel pou kontinyen. Sa vizit ti pou osi etabli bann mezir biosekirite priyorite lo Assomption, idantifye bann laspe kot plis latansyon i devret ganny mete e ranforsi sirveyans. Pandan sa vizit, sa task force in osi servi drone pour verifye si okenn konstriksyon in ganny fer pandan ki sa ban i an fors. Zot in osi enspekte bann landrwa kot i annan konstriksyon ki ti'n konmanse e arete, enkli akomodasyon bann travayer e lezot fasilite. Zot in osi vizit bann lenfrastriktir ki deza la, enkli fasilite tretman desarz. Minis responsab pour lanvironnman, Marie-May Jeremie, ki diriz sa task force, i dir dan en kominike ki aprezan zot dan en pli bon pozisyon pour fer bann desizyon enformen lo bann laspe lanvironnman sa proze lotel Assomption. Minis Jeremie dir zot in vwar ki bann devloper pe respekte sa prohibition notice ki an fors e pe pran aksyon parey siport SIF, fer bann evalyasyon biodiversite e ranforsi bann mezir biosekirite pour adres bann konsern lanvironnman ki'n leve. Sa task force i dir ki la prezan zot pe prepar en rapor ki zot pou prezant avek Prezidan Herminie apre sa vizit. Bann manm Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour retabli Board Tourizm Sesel, STB, apre ki sa board ti ganny aboli an Zen 2021. Sa i premye prozedlwa pour ganny prezante devan Lasanble Nasyonal sa lannen, e apre ki bann manm ti fer serten lamannman dan sa prozedlwa, 18 manm US ti vot pour e 15 manm LDS pa ti vote. Pandan son prezantasyon, Minis responsab pour tourizm, Amanda Bernstein, ti fer resorti ki sa prozedlwa pour retabli Board Tourizm Sesel i mark en letap desiziv dan lafason ki pei i zer e promouvwar sekter tourizm. Sa prozedlwa i defini klerman bann fonksyon sa board. Sa i enkli devlopman, kordinasyon e lenplimantasyon bann zefor promosyonnel stratezik lo nivo nasyonal ek enternasyonal, fer resers e analiz bann marse touristik, zer bann linisyativ promosyon ek branding pour destinasyon, organiz e partisip dan bann levennman promosyonnel e komersyal, e fourni lenformasyon touris ek bann partner enportan dan lendistri. Sa bann fonksyon i annan bi ranforsi pozisyon Sesel konman en destinasyon touristik lo nivo mondyal e ogmant nou konpetitivite. Ler nou vot pour sa Bill, nou pa pe vot pour en lofis. Nou pe vot pour en destinasyon marketing ki pli for. Nou pe vot pour en pli bon kordinasyon. Nou pe vot pour plis profesyonnalizm. Nou pe vot pour pli bon data e rann kont. Nou pe vot pour bann valer kiltirel e idantite. Nou pe vot pour protez nou mwayen pour viv. Nou pe vot pour ranforsi fondasyon nou lekonomi. Finalman, nou pe vot pour gard e promot en lendistri ki pep Seselwa i depan lo la. Okenn sanzman dan gouvernans sa sekter i bezwen annan en bon zistifikasyon, en bon rezondet e non pa zis pour fer en sanzman administratif zis akoz gouvernman LDS ki ti anmenn sa sanzman e alor nou bezwen ranverse ozordi. Nou bezwen gete kwa ki bon pour nou pei. Madanm Speaker, apre ki mon'n lir sa Bill ki devan nou e bann lamannman ki'n ganny propoze, mon pa'n trouv okenn rezon stratezik ki montre ki reentrodwir STB pe vin anmenn en meyer rezilta dan sekter tourizm e pour nou pei. Mon plito vwar en logmantasyon dan depans ki pou annan, plis birokrasi e benefis ki sa bann sanzman pou anmennen pa'n byen ganny defini ditou. Tourism Marketing Board Sesel pou bezwen kordin en sel brand nasyonal, en sel marse ki garanti, en sel mesaz ki garanti ki sak roupi ki nou envestir i promot sa vre destinasyon ki Sesel i ete. Mentenir en prezans profesyonnel permanan lo bann marse priyoriter ki Sesel pa zis ganny vwar, me ganny vwar premye e ganny swazir premye. Enfliyans lentelizans marse e fer analiz pour ki kanpanny i targete e mezirab, pour optimiz lenpak e valer dan en fason konsistan. 2025 in en lannen rikord, e si i pa ti pour lager dan Gulf ki'n arive la, 2026 ti pou en lot lannen rikord. Alor, si nou pe fer byen, si nou pe kas rikord toulezan atraver piblisite ek marketing ki Minister pe fer, akoz ki nou bezwen en lazans pour vin fer sa ki li deza i pe fer e i pe prodwir bon rezilta? Eski en marketing board, en tourism board pou fer pli byen ankor? Sa se kestyon mon krwar ki nou anvi ki Minis i reponn la bomaten. E dan son sesyon apremidi, Lasanble Nasyonal in osi aprouv Prozedlwa Lazans Karyer ek Letid Avanse 2026. Ler i ti pe prezant sa prozedlwa, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ti dir ki sa prozedlwa i anliny avek prononsman Prezidan Patrick Herminie an relasyon avek langazman manifesto parti US. Zis bann manm US ki ti vot lo merit sa prozedlwa, osi byen ki lo son lamannman apre ki i ti'n pas dan staz komite. Bann manm parti LDS zot, zot pa ti vot ni pour ni kont sa prozedlwa Lazans Karyer ek Letid Avanse 2026 ki pe ranplas ansyen Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. Annou swiv ekstre prezantasyon sa prozedlwa par Minis David Pierre, osi byen ki lentervansyon serten MNA. Sa Gouvernman, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e Resours Imen, in vwar li neseser pour reviz e entrodwir en nouvo lazans atraver sa prozedlwa, avek bi pour redonn swa karyer nou zanfan, ledikasyon avanse nou bann zenn e devlopman resours imen an zeneral en nouvo souf. An plis, sa lazans i pou zer en bidze par lao 200 milyon roupi ki nesesit oversight, en board gouvernans, prenan kont osi ki sa lazans pou pe responsab pour plis ki 900 etidyan a nenport ki moman. Dan sa revi, Minister Ledikasyon in idantifye bann defi ki ti deza egziste depi komansman ANHRD ki bezwen ganny adrese pour asir en sistenm devlopman resours imen ki pli efikas e pli transparan. I enportan, Mr Deputy Speaker, a sa pwen, pour zot rapel ki Minister Ledikasyon i osi responsab pour devlop en plan nasyonal ki konpreansiv lo devlopman resours imen pour sa 5 a 20 an ki pe vini. Sa Gouvernman i konpran lenportans get Sesel odesi de 5 an. Me parey in ete pour en pe letan, parmi bann defi, nou'n konstate ki ti annan en mankman klarite e konsistans dan direksyon e dan fonksyon sa divizyon ki responsab pour labours. Ti annan osi en mank kordinasyon ant bann diferan sekter, osi byen ki bann mankman prosedir ki ti fer li difisil pour sa divizyon deservi son fonksyon dan en fason efikas e ekitab. Bill devan nou i pa zis en lot lapros administratif, me i en vizyon pour transform fason ki nou pei i ed nou zenn, nou travayer e tou sitwayen pour devlop zot kapasite e zot potansyel, pour fer zot rev vin vre. I osi prouve ki nou Gouvernman pe onor son langazman anver son pep. En Gouvernman ki rekonnet ki son pep i annan talan, i annan laspirasyon, kot pour bokou letan zot in mank sipor, zot in mank direksyon e zot in mank dimoun ki krwar dan zot. Nou Gouvernman pe redonn lazenes ki ti'n perdi konfyans lespwar pour epanouir. Mr Speaker, letan mon get sa Bill, ki enn son lobzektif se pour siport devlopman karyer. Dan en serten sans, letan mon get sa, i donn mwan en lendikasyon ki ek letan, nou pou nepli bezwen annan sa progranm URS, akoz travay ki pou ganny fer anba sa enn lazans, mon mazinen zot pou'n fini anmas tou bann etidyan ki pe kit lekol. Byensir bann ki pa'n ganny plase dan lanplwa ozordi, la kot nou pe koze, mon mazinen avek sa progranm, sa robust program ki zot pe anmennen anba ladministrasyon US, pour bann dimoun ki pa dan lanplwa la. Mon mazinen by the end of this year pou'n fini deal avek bann ki pa dan lanplwa. Pandan sa dernyen 5 an, malerezman, mon pa pou kapab pa parl lo la, nou'n vwar pour dir ki i annan en kantite zenn ki'n al lekol, espesyalman bann manrmay ki'n al A-level, ki'n viv avek serten lensertitid, parski i annan serten lanons ki ti ganny fer konmkwa i annan serten pei ki zot pa pou ganny anvoye pour al study, i annan serten letid ki zot pa pou fer, serten degre petet ki zot pa pou al aprofondi ladan. Me tousala letan in ganny dir, pa'n forseman ganny back up par bann data ouswa bann lenformasyon syantifik. Me sa lazans ki pe al ganny kree pour montre nou konman en nasyon kote ki nou bann defayans i ete, e akoz eski nou bezwen train nou bann dimoun dan serten sekter kle pour nou pei. Avek tou bann uncertainty ki pei globalman ki pei ti fer fas avek, e menm sitiasyon ekonomik, still en ladministrasyon LDS ti rod en fason pour fer ki an 2022, de cohort ti ganny anvoye pour al etidye aletranze. Nou pe koz nou ant 150 a 200 etidyan. E menm apre post-COVID, nou ti vwar pour dir sitiasyon ekonomik pei, deviz, I mean, nou roupi ti'n devalye e nou ti bezwen ogmant bann stipend ki ti ganny ogmante dan 17 pei lemonn, anviron 120 a 150 milyon roupi ti ganny depanse kot i konsern labours pour nou bann etidyan. So, i enportan pour nou envestir dan nou bann etidyan, zot ti al etidye e zot in retournen. E nou kontinyen envestir dan misyon avan menm pour bann mature student, logmantasyon dan zot diferan allowances, tousala in ganny konsidere, in ganny fer dan lepase. An 2021, 2022, ANHRD ti ganny repeal. Tou bann fonksyon ANHRD ti ganny transfer anba Minister Ledikasyon. Nou kontinyen avek nouvel. En kamyon desarz ki ti pe fer larout Vallée de Mai sorti Grand Anse pour al Baie Ste Anne Praslin ti savire apre ki drayver ti rankontre problenm avek transpor. Sa lensidan ti ariv zis apre 1 er apremidi. Drayver ki ti la pe donn en koudmen, i dir letan i ti pe monte dan semen Vallée de Mai, i ti santi ki ti annan en problenm avek fren. I ti deside pour servi fren a men letan i ti konmans fer desant, me fren a men pa ti pran, alor i ti deside pour fer kanmiyon apiy avek lateras lo son kote drwat, e se la kot kanmiyon ti savire. Ti annan de manm fanmir avek li, en madanm ek en zanfan, ki ti ganny transporte lopital Baie Sainte Anne avek pa tro gran dimal, me zot ti plito dan sok. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan 1 er 15 e zot ti arive mwens ki 15 minit apre. 1 erdtan apre, en AYAB ti arive pour retir sa pickup lo semen, en loperasyon ki'n pran 40 minit. Lapolis in eksprim son lapresyasyon bann led ki dimoun in ofer an sa ki konsern trafik ki ti'n akimile lo semen. Sa pickup desarz i pour lakonpannyen Bio Waste Services Pty e serten travayer garson propriyeter, e sete en travayer garson propriyeter ki ti pe drive sa transpor. Gouvernman Lenn i selebre Lazournen Korperasyon Ekonomik ek Teknik, I-TEC, sa ti atraver en rankont ki ti fer yer kot lotel Savoy pour bann profesyonnel ki'n al etidye dan Lenn. Plizyer profesyonnel isi Sesel in etidye dan Lenn pour en kourt letan atraver progranm Indian Technical and Economic Cooperation, I-TEC, oubyen progranm korperasyon ekonomik ek teknik gouvernman Lenn. Pour selebre son lazournen, plizyer profesyonnel ki'n partisip dan sa progranm sorti dan diferan domenn, tel ki lafors defans, lasante, rediksyon risk ek dezas e sekirite maritim, ti partaz zot leksperyans. The course equipped me with foundational management principles, critical thinking, and leadership competencies. We also had yoga classes and visits to cultural gems like Car Museum and Isha Foundation, experiencing India's vibrant culture. The training that I attended was the International Public Health Management Development course. It was a mixture of learning and interaction, and during the 10 days in India, we engaged with different experts in India in the field of public health. And this was very interesting for me, especially experts who are leading global research, for example, in rabies, in TB and all. So it was quite a good interaction that we had with them. Sa progranm i langazman gouvernman Lenn pour amelyor abilite oubyen konpetans bann zenn isi Sesel e osi lezot pei, tel ki Ghana, Zimbabwe, parmi plizyer lezot. I osi avek bi pour devlop bann profesyonnel, ranforsi bann lenstitisyon e kree lanmitye ant pep Seselwa e Endyen. Sa progranm I-TEC in ede pour devlop kapasite bann travayer servis piblik dan diferan domenn. They return not only with technical expertise, but also with a deeper appreciation of India's culture and traditions. Their skills translate into tangible contributions to our nation's progress. I also wish to highlight the role of Indian experts under I-TEC who have worked in Seychelles in different fields. At present, 10 experts are deputized with the Seychelles Defence Forces, and we look forward to expanding this program to meet more of our national needs in other areas. During President Patrick Hermini's state visit to India in February, capacity building and institutional linkages were central themes. Gouvernman Lenn pe ofer plis loportinite pour bann profesyonnel isi Sesel pour partisip dan progranm I-TEC. It must be reiterated that Seychelles, a small island country, has more space to utilize training programs. Every year, there are several slots that go vacant, sometimes for a course. While 90 slots are allocated to Seychelles every year, around 30 to 40 are utilized. I urge all of you to spread awareness of these opportunities. The courses for the Indian financial year 26-27 will be shared with the government of Seychelles soon. I ekspekte annan plis ki 30 travayer servis piblik ki pou al dan Lenn pandan lannen 2026 a 2027 pour al etidye pour en kourt letan dan plizyer domenn. Premye group i ekspekte kit Sesel pour Lenn an Me. Dimoun ki'n pas dan lavil in kapab vwar plizyer desen ki pe fer lo serten miray, sa i avek bi pour edik piblik plis lo lenportans protez e konserv lanmer. Sa proze ki apel My Ocean Murals, i en linisyativ PangeaSeed, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki konserne avek konservasyon losean. Torti kare, balenn, zourit, i parmi bann desen ki sa group artis pe desinen lo sa morso miray obor e vizavi brans labank Absa ki sitye lo Lari Albert. Sa bann desen ki pe montre koneksyon ki dimoun i annan avek lanmer, in enn ki'n atir latansyon bokou dimoun e osi anmenn en nouvo kouler dan lavil. Sa i en linisyativ PangeaSeed, en lorganizasyon enternasyonal ki'n zwenn ansanm avek plizyer antite lokal tel konman Fondasyon Save Our Seas, Alliance Française, Woodwork ek Dulux pour nonm enn de. Seychelles is a true leader in marine conservation, and we really want to celebrate that leadership, as well as highlight some of these important topics within the urban environment and really transform how people relate to these subject matters and feel a sense of ownership for the ocean. One is at English River School. It is also the site of a skills development workshop that will take place later this week. We are painting two murals on Albert Street, right next to Absa Bank, as well as across the street from that one. Then very centrally on Market Street, on A Taste of Italy. And then in addition to that, we have two walls going up at the airport. Art really has this universal power of connecting with people emotionally. No matter the language you speak, what culture you're from, it has a way of connecting with you and really with your heart rather than your mind. And that is what we're trying to do with this. It's often hard to grasp the complexity of issues such as climate change or overfishing. But if you pull on people's heartstrings and you get them to care, it's a gateway into a conversation that I think everyone should be having about our oceans, because the ocean is the life support system of our planet. Sa group artis i ekspekte konplet sa travay la ver lafen sa semenn. Lafen bilten pour tanto, dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Vitana. Bonn kontinyasyon e bonswar.